Nyob zoo cov kwv tij os, zoo siab kws hnub no tau tuaj ntsib nej cov kwv tij nrog cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube yom. Ces hnub no kuv yuav los piav txog cov qau thaim no me ntsis na yom. Cov qau thaim ntawm no no ces yog nej muaj no nej muab khawb coj lug cog nws zoo tshuaj thiab nawb. Thiab nim no los Suav los kuj yuav kawg li thiab nawb, tsob no na. Zoo tshuaj ib li os tsob no na. Tsob qau thaim ntawm no no mas nws ua tib lub paj xwb nawb. Nws ua tib lub paj xwb os. Nws ua tib lub paj li no. Txawm nws yuav loj npaum li cas los nws ua tib lub paj li no xwb nawb. Ces nej leej twg pom qhov twg muaj no no nej ho muab khawb coj lug cog ces, thiab yog nej nquag mus nrhiav no los nej pom qhov twg muaj nej tsis tau luam thiab nej tsis paub meej no los nej ho qhia rau kuv thiab nej ho xa xov rau kuv, peb ho mus yaum saib puas muaj yam no yom. Yam no tias koj cog los yeej tau, koj muab muag los yeej tau thiab. Koj yuav muag ntawm twg los los li, Suav yeej yuav tag nrho li na, lub sij hawm twg los Suav yeej txais 24 xuab moos li na yom. Ces cov no qau thaim ntawm no no ces koj nquag ces koj muab coj lug cog ces nws kuj hlob seev kawg li na yom. Ces koj muab khawb coj lug cog rau tej qhov chaw kws muaj ntsis av muaj ntsis tsis noo noo li no na, tsis tshua qhuav pes tsawg li no thiaj nws thiaj hlob zoo na. Thiab tsob no no ces nws zoo tshuaj thiab. Nyaj nej yeej paub hais tias zoo tshuaj dab tsi lawm yom, tiam sis kuv lam qhia me me rau nej yam kws kuv paub thiab. Cov no zoo nab tom na yom, nab tom ces zoo tshuaj kawg li na. Ces koj muab tsob no coj lug nab tom rau tej tus phooj ywg lossis cov kwv cov tij leej twg no los nej tsis pom qab nrhiav tshuaj no los nej ho rau muab tsob no coj lub hauv paus coj lug ntsaug kom mos mos coj lug qhwv tus kws nab tom mas nws yuav zoo na. Tsob no Nyab Laj pheej hais tias qau nab tom no xwb os, tiam sis peb hu qau thaim no yom, ces ib txhia Hmoob hu li cas kuv kuj tsis tau paub thiab yom. Ces cov no zoo tshuaj thiab nws muaj nqis li na. Yog muag rau teb chaws Suav ces muaj tib lub sij hawm ces ib kiv yog 300 nyiaj Suav na. Tib ntawd dhau ntawd, tseem siab ntawd siab tshaj me ntsis los yeej muaj thiab os. Ces nej leej twg muaj cov no los nej ho hu xov tooj lossis nej ho sau ntawv nyob rau YouTube rau kuv, ces peb mus yos saib puas muaj na yom. Ces kuv coj peb tuaj sib ntsib nyob rau YouTube no xwb. Es yog nej leej twg ho paub nrhiav kev ua lag luam lossis nrhiav nyiaj txiag yoj yim li cas no los nej ho qhia rau peb, peb sib tso kawm thiab sib pab kom tim saib puas nrhiav tau nyiaj txiag siv thaum kws yus tseem ua neej nyob na yom. Ces kuv coj peb tuaj sib ntsib nyob hauv YouTube li no xwb, thov nej cov kws ua tij lossis cov ua kwv, mus rau cov nkauj muam nraug nus, mus rau cov niam cov txiv, nej sawv daws ho ntsib kev noj qab nyob zoo yom, ces peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm.